Нохчийн къоман истори иза Ӏаматтера терахь хилла дуьсуш дац. Вайн дахаро дилхах дӀахӀуттучу хьекъа ду иза. Цо дӀаязбина лазаме хиламаш вайна юха хуьлийла луур дацара. Яздарца кехатана дилха а вогуш, эсех чекх даьӀнаш дахаро дукха хӀума Ӏамийна вайна. Замано дерзадо олу моьнаш, амма цуьнан ницкъ ца кхочу хьалха хиллачунна вай тӀедига. Бакъдолуш лазам тоьхна, диттина овъа текъаме доьрзу, мохь беттачеран соца шабаре долу. Иккхина кхийра кхаба дешица латийча, мах хьалаболу олу-кх. Цунна тӀедоьгӀна аьлчи, лазаме йолу лар иза мо бац. Муххале а вайна некъ гойтург ю, хьалха муха дара, хӀинца муха ду, аьлла диъ тара къастийча. Вай и лазам биц ца бо, вай цу историн лазамна уллехь даха Ӏема, и ю и нуьцкъала къомах къам деш йолу. Тахана оха «Хьо некъ» суна дагада хилла бац хӀокху иттех шарахь евзаш йоцу Нохчийчоь проект дӀа мел къоьхьу. Цхьа-ши кӀира хьалха мехкан белхи аьлла кхайкхам бинера-кх кегийрхошна юкъахь. Нашха чу йогӀуш йолу Хьайбах цӀе йолу пхьа коьллех, ярех дӀацӀанъян аьлла. Оха хьочу некъах ца кхеташ а дер бара, реза боцуш а дер бара. И дерриге а халахетарш букъа тӀехьа а дуьтуш, тхо лам чу хьаладахара. Уггар хьалха дӀакхаьччи ламаз дойла а, белхалошна юург яла майда билгалъяьккхира. Цул тӀаьхьа хьалабаханарш шина декъе бекъабелира дан дезачийн чот йоккха хиларна. Вай а дицдан мегар дац ламанан хенан хӀоттам ладегӀа дезаш хилар. И аьлла, кадега дӀахьаьвсира мангалхой. Самая страшная дикость — это цивилизованная дикость. Чу дон, хьажа и Ӏуьрса дон. Вай тахана хӀокху меттиге Хьайбаха хьаладаьккхина, кхузахь болх бийр бара аьлла, хӀара кху шарахь шу йочана алсам йолуш хилла, дукха чӀогӀа къохдаьлла, къахьега дезаш меттиг ю, селхана баьхкина а хьегна, тахана а къахьоьгуш бу хӀара, кхаьнна Дела реза хуьйла. ТӀаккха кху меттигехь цхьацца кешнаш долуш меттигаш ю вай, оцу меттехь наха хьаладалийна лелаш долу даьхни ма лелийта бахам ца тарло вай, оцу вай кешнаш долчуьнгахь хӀораммо а, хӀора тайпано а шайн хуьлучу кепара, гондахь го а бина, оцу кешнаш дола дан дезара. ХӀинца тӀаьхьарлера шернашкахь жимма и бӀов а ю вахана лаьтташ йолуш гинера вайна, иза а меттахӀоттийна, тӀаккха эццигахь ю и билгало а йина, иза а ю, и вечный огонь, иза а дацахьара йиш яцара, и вай къоманна, хӀинца сан хенахь болчу нахана, со Казахстанера цӀа веана ву, цигахь вина. Суна 70 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа бен, оха Нохчийчохь и болх хилла ца хилла, ца хиъна, цхьанне нохчашна хаийтина а дацара, и къайладаьхьна латтийна хӀума дара и. ТӀаккха хӀинца и билгал а даьлла, и гайтина а ду, иза таханлера кегийрхой хьалхуьуш болу, оццул къаьсттина, оха вай истори хӀуманна бала кӀезиг болуш ду аьлла хета суна, оцарна кхуза хьабалуш, кхарна гойтуш и болх бан безаш ду, дукха чӀогӀа мехала хӀума ду кхара. Дукха чӀогӀа мехала болх бу хӀинца, хӀокхузахь хӀара маьждиг меттахӀоттийна, Дела реза хуьйла и меттахӀоттийначарна. ТӀаккха хӀокху меттехь хӀара кешнийн кертина хӀара дар дола а дина, эцу дехьа цхьа кӀезиг дола а дина, кхин а цхьа кешнаш а ду. Вайн некъаш даьхкина вайна, тӀевогӀийла а ю вайна, Дела реза хуьйла и болх бинчарна. ХӀораммо а ша охӀла верг леладо. Пенсе вахана ша цӀахь висинчуьра Гацаев Ӏарбис дечиг пхьоралла карадерзийна шена. Хьацарца куьйга бина болх хьанал лору дела, Хьайбахара маьждиг чу дахка лохе гӀенташ деана цо. Зил бен бацахь, оьшийла долуш ю хӀара меттиг аьлла. Массо а хӀума доьза хӀаллакдина, шайн цӀийнах, цӀарах а баьхна лелийначийн йисина хӀуманаш ахкаш дича гучув. Чархах йисина хӀуманаш, лампийн дакъош, пхьегӀийн аьхкаш, цхьана хенахь дахар кхихкина кхузахь. Берийн аьзнаш левзина, говрийн, бергийн тата а хезна. Ткъа хӀинца къора лаьтта-кх. БӀешеран кхобу тезет бакъъеш, кхолар дохьуш. Бен дацарца юьстах цхьа а ца висло, хӀораммо а худа, цу чиллин беттан шело. ХӀоранна а ша декхар хета, кху лаьмнашца закъалтана цхьаъ дала хӀуъа делла а, ша верг бехкала вахана, бехказа хьийзинчарна. Кхузахь иштта белхий бу аьлла, кхайкхам хилча кхузахь. Тхайн долчу декъан кегий дацахь, дакъалоцур дара кхаьчна ниет долуш хьаладаьхкина, кхузахь гӀеххьа гулбелла кегий нах а бу, хаза болх беш а ду. ТӀаккха хьайбахахь долу хӀума вайна ма-хаъара, чӀогӀа лазаме ду. ХӀара санна долу хӀума кест-кеста дийца дезаш ду, хӀунда дийца дезаш ду? ХӀара санна болх юха ца хилийта, вай кегийнаш массо а хенахь Ӏилманца а, дешарца а, бахарца а, бахкарца а, массо а хӀуманна тӀехь хьалха йолуш хила безаш бу, Ӏамо а дезаш ду Ӏилма. ТӀаккха и ца хилча, хӀара санна белхаш кест-кеста тӀехӀуьтту. Цундела кегийчарна къаьсттина хьала а бохуш, хӀокху метте хьовса а хьовсуш, само еш хӀума дан дезаш ду. ТӀаккха хӀара Хьайбах вай инзаре йоккха, вай къоман чов хилла лаьттина меттиг ю-кх. Меттигера верасаша бийцаре бо лазаме дагалецамаш. Зулаев Ризвана шен дай чоӀийна меттигаш юхаметтахӀитто йолийна. Белхан йорт ма-хетта ца хуьлу, некъан чолхалла, хенан хӀоттаман амал, аьрха ерзаро Ризванан жигаралла сатийсамехь латтайо. ХӀара меттигаш кху догӀу чохь ГӀезин-некъе Ӏийна, оцу чу догӀа ДуриевгӀар Ӏийна, иша СемаӀашка Ӏаш бу, оккхаза ИналовгӀар Ӏийна, догӀа лакха тӀе бӀов йолчу Бисин-некъе Ӏийна. Ӏийна нах бу, даккхар дӀа а дохадалли, дукха хенахь ширх жема дуьйна даха, кхин а хьалха кхузара луьра бойла дӀабахана, БарчишвилегӀар бохуш бу, уьш Нестеровкехь, Серноводскехь, массанхьа Ӏаш бу уьш. ГӀона диканна кхуза дакъа лоцуш бу, Дела реза хуьлда царна а, массарна а. ТӀаккха хӀинца яра дӀабохош хенахь кхузара баккхийчарах дийцарехь, 18 саг вай цӀийнах волу саг вагина олура оцу чохь. ТӀаккха яра маьждиг а цара хьадийцарехь, 750 летта долуш маьждиг ду яра хӀара, тадина ду цхьа 7-8 шо хьалха Гихчара Аслан бохуш, Ӏацаламе кӀант, ахча а доьхкина, тадина бара тхов а тиллича. Юха сохка а оха, и чеканка хӀума а йоьйцуш чу, Хасавюртара цхьа кузанаш дохкуш, Ахьяд бохуш кӀант оцу чу Делан дуьхьа мела и куза а буьллуш, иштта цхьа дакъа лаьцна, я керта а лурчах оха вовшах а тоьхна, хьайбахошна тхайн сом-ком эцна хьалайтина ю и кошна керта дӀакъовлуш, хӀунда аьлча ойла дӀавоьллина керта ю иза. Керим-шайх догӀа дӀавоьллина, догӀа и багина нах дӀабоьхкина меттиг ю, цига дӀавоьллина ву и Керим-шайх. Чуку Хьамдул ву цу кертахь верг. ТӀаккха хӀинца догӀа и хӀусам тхайн ю, тӀаккха сохка дуьйна да, иштта тхайн и меттахӀотто гӀерташ, иштта тхайн потихоньку хьалайоьттина дӀахӀоттича, тхо-м кхана делла дӀадойлча, тхан тӀаьхьенна оха ца дича, кхана и йиц а элла дӀаер ю-кх и меттиг. Цунна сагатдеш иштта цац. ДогӀа лакха Хьижаркара кешнаш лакха ду церан дерш. А оха Хьайбахчу дӀа мел ву шу кхуза дӀавоьллина ву. ДӀадохадалли хьалха. Мичахь? Иш кешнаш дац. Иш ша 92-м кхуза хьаладаьхкича оха Саламат Гаев. Цо и даьӀахкаш оха цигара хьа а яьхна, догӀа керта дӀайоьхкина ю. И даьӀахкаш. Цхьаьна чу йоьхкина ю и даьӀахкаш. ТӀаккха цига дӀавоьллина ву и Керим-шайх. ТӀаккха цу гондахь иштта и эча керта а йина, цу хенахь 90-го года иштта лаьтташ ю-кх и меттиг. Цу чу боьхкина бу и нах. А хӀинца цара и меттиг мемориал еш яра и лурчах. Цу чуьра хӀинца цара и даьӀахкаш хьа а ехира. Йиснеш юй, иша дӀа а яьхна цига дӀайоьхкина. Хьайбах вуно онда бала лайна пхьа ю. Адаман синкхетамна ла хала хуьлу кхузарчу нахана тӀехь дина долчу Ӏазапан барам хадо. Ша верг Ӏадавой вуьсу, хиламан тешалш дийцаре дича. ХӀораммо а шена тӀехьо ша ден долчун хьесап дойтуш, карарчу хенахь дукха хаарца шена кӀелхьарволийла а лоьхуьйтуш. Амма декъазчунна ден цӀера аьлла-кх: нохчичун цӀена амал а, мостагӀчун боьха лаам а цхьаьна ца эро беана бохам бу иза. Ӏуьйре тхан хиллехь а, делкъал тӀаьхье ламан ю. ТӀедиссина хьеший хиларе терра бухарчийн низам ца лийрчий а ца довлу, догӀана йочанаш тӀе горгали, шарам баран гӀуллакх сацо а дезаш. Делахь оха-м дог ца дуьллу, малх хьаьжан денош лардеш диснарг чекхдаккха. Шина кӀирне ели тхан сатийсаман хан. Кхин а алсам схьагулбели белхан жигархой. Чекхдаккхаза дисинчун йист йоккхур аьлла. Хьалха динчунна жамӀ деш, юха а хьалакхечира тхо Хьайбах. Лакхара охьахьаьжчий дог токкхула, мел дика ка даьлла хилла, делкъаца бен хан ца хиллехь. Тахана къеггина хьаьжна малх бу, стигала екхна ю, мархаш дехьа дӀаяхана. И къепе цхьаьна хӀоттаяларе сатуьйсуш, яьккхина хан меттахӀоттаеш, кегийрхой дӀабуьйлабелира мангалш кечдан. Вуьзна ву алий, кхача боцуш новкъа а ма вала, екхна ю алий, цхьалха а ма гӀо олуш ду-кх. И аьлла, жижиган яй хьалатесий гажаргаш тӀе. Самар хӀоттий бецан чай даккха. Гонахьарчу полле хелхарехь а, нахармозе гӀогӀа дарехь а, зезаге ластарехь а шашах дӀадахара тхан беркате гӀуллакх. Буйнал стомма гӀаддолу бӀоста даррехь воккха мостагӀа ву. Шена улле кхин яра ца йолуьйтуш, инзаре чӀогӀа яьржина иза кху ламанца. Хьалхадаьхкича цуьнан и вон амал а евзаш, ира арш долу мангалш кечдира кегийчу наха. Цуьнан буххеца доьдай. Дика дерг хӀун ду, шавериг шен цӀеначу лаамца кхуза веана хилар ду. Хууш ма-хиллара, гена меттиг ю, аьрха некъаш ду, хӀетте а мехкан юкъара гӀуллакхийн тӀаьхье яйна яц. ХӀокху тайпа кегийрхой вайн юкъахь мел бу. Иццахь кӀира, ши кӀира долчу хенахь даьхкина дара, делахь цу дийнахь сиха чекхдалар бахьана долуш, охьадиста дийзара тхан, иза хьаладаьккхина кхузахь ду. Нуьцкъах лелаш цхьа а вац, Делан шен дуьхьа аьлла, иштта даьхкина ду. Дала мукъ лахь, тӀейогӀучу заманахь цкъа кӀел дахале, иштта хьа а догӀуш, меттигаш цӀанъян ният ду-кх, Дала мукъ лахь. ХӀинца вайна къаьсттина хӀокху хенахь вайна чӀогӀа догӀанаш ду, тӀаккха догӀанаш хӀара буц хьалайолуьйту, дӀаяьккхина ялале юхане хьалайолура. Иштта хӀара буц дӀа а йоккхуш, ледара Ӏуьллиг хьовса а хьовсуш, иштта хӀума дан Ӏалашо ю-кх тхан, Дала мукъ лахь. Доьшучу шарахь сов экханна лар ловзар бен, кхинех хераг йоцуш, деши бӀаьрг санна цӀера лаьттина ламан пхьенаш. ХӀинца белхий беш дӀацӀанъян езаро дог дохадо, халахетар гӀотта Ӏадор хуьлу. Адамийн мехаллаш хийцаелла. Цхьаболчарна нехаш охьакхуьссуш бехйо, вукхара тӀаьхьара схьалехьайо. Вай къоман юкъахь цкъа а ца хилла иштта ледарло. Нехаш дӀайохуш белхий хуьлура бохуш, дагалецамийн шира дийцарш хезна дац вайна. Муххале а тӀай дӀадаьхьча, некъ боьхча, хьосто деш олий, адам синмеханийн лакхене дуьгуш дика гӀуллакхаш хуьлура кху ламанца а, аренна тӀехь йолу ярташкахь хезаш. Вайна ойла елла хӀума ду иза. Кхечу махкашкахьа массарна а гина хир ду и шайн истори ларъеш, и цхьа тӀулг бен бацахь а, цу гондахь цхьа чӀогӀа меттигаш а йо, и меттиг ларъян гӀерташ, цунна дола дан гӀерташ лелаш ву, тӀаккха вайна хьала а охьа а тӀаьхьа ду-кх вай истори ларъяр а, Ӏалашъяр а. Тахана вай Ӏедало кхуза деш некъаш ду, цхьана хенахь кхуза иштта атта а ца хилла, хӀинца кхуза легковой машена тӀехь валуш ву, вай кегийрхошна кхуза баьхкича вай истори йовзар ю. Истори йовзар, истори хаар, иза вайна тӀехь ду. Субботнике ца дахахь, просто хӀокху меттиге хьовса дахкар аьлла, и кхайкхар ду-кх вай кегийрхошка, хӀунда аьлча хӀара меттиг хьагучу хенахь, хӀара юьйцуш массарна хезна-кх кхуьнан истори, делахь хӀара хьагучу хенахь уже представление кхечу агӀор хуьлу оцу хӀуманна. Кхузахь хилла долу оцу нах багабарий, и шадолу хӀума, тахана дуккха а кинош ю цунах лаьцна яхана делахь. Кхуза меттехьа хьайн бӀаьргашна хьагучу хенахь кхечу агӀор хуьлу-кх хьан кхетам. Дехар дара хӀокху бохуш болу, къаьсттина вай къомах болу нахе, кхузахь шаьш садаӀа дохучу хенахь, массарна а кхуза дахкар а, хӀара меттиг йовзар а тӀехь ду, делахь хӀара ларъяр а вайна тӀехь ду, кхузахь нех охьа ца кхоссар. ХӀунда ахь и пластмасс шиш охьакхоьссуш, кхин охьакхоьссуш, иза годами эцна Ӏуьллу яхкалой дӀа а ца йолий. ТӀаккха оцу вай и разный кхузахь строенеш ю, оцу тӀехь цхьа хӀумаш ца язъяр, и хӀумаш, вай истори ю, я и хӀаллак ца яр, и кхайкхам а бу-кх вай махкошка. Меттиг ларъяр вайна тӀехь ду-кх хӀара ларъяр. Нохчийн къомана тӀехь шаьш динчу таӀзарна бехказло лоьхуш, совет Ӏедало а ца далош бахьана ца дитина. Нуьцкъала а, Ӏилмане а агӀо шайгахьа юйла хууш, вайн историн тептарш тӀехь цара ца яздеш дитина хӀума дац. ЦӀендерг тӀехь бен ца дуьсолура вай баккхийчара. 100 шо зама ца яьлла и хилла. Вай къам дохош дӀадигинчу берийн а ду 90 шо сов шераш. И ирча денош дагадогӀуш бисина къаной бан бац, хӀетте а вай нахалахь эсан а, лазаман а тача йисина. ХӀораммо а ша декхар лору бехказа хьийзинчу нехан синошна, уьш дагабахкарца а, биц ца барца а хьакъ дӀадала гӀерташ. ПӀелг лазийча дерриге а куьг ма лозу. Вай и лазам сица кхобу-кх, хан дӀа мел ели а, белхар марса а дуьллуш. Цхьа Делан къинхетамца хаза ка а ели, ХӀара санна йолу меттигаш йита ца яа, вай жоьпалле ду-кх хӀокху кхин тхол тӀехь тӀебогӀучарна а хӀара кечйина, хӀара йита а. ХӀокхахь мел дукха кхолламаш барх, мел дукха бӀаьвнаш ярх, хӀара куьг тоьхна, хӀара цӀанъеш ца хилча, хӀара ларъеш ца хилча, кхидӀа хӀокхунах истори а хир яц, хӀума а хир дац. ХӀара коьрта а ду, коьрта хилар совнаха вай дегӀан даьӀахкий тӀамарех дӀадоьлла хила дезаш ду, хӀара дӀадоьлла дуй билгал, тахана билгал а дели-кх хӀара, хӀунда аьлча кхуза шайн белхаш дитан, шайн гӀуллакх дитан, связь йоцуш, свет йоцуш, интернет йоцуш, лар тӀехь чаймал ваха а меттиг йоцучу метте хӀоккхул адам вовшах а кхетта, шайн гӀирс бохьуш хьа а даьхкина, кхузахь къахьоьгуш хилла бохург, шайн дай баьхна латтех дог лаш адам мел ду, нохчий эс дайна дац-кх. Хьайбахана лакхахь Ӏуьллуш кӀотар ю Хьижиг цӀе йолуш. Карарчу хенахь цигахь дӀабоьлхуш Ӏедалан-чотехь юхаметтахӀитторан белхаш бу. Масех гӀала ю юьхьар лаьцна битаме ялон кечъеш. Цига тӀедахана бӀаьрг тухуш хӀума дио хазахетаран зовкх хьоьгуш. ГӀишлоярхоша масех тӀулг карийна шайна элира, кхузара гӀаланаш чу охкуш, лаьттах бахана боллуш. Церан башхалла тӀехь зилёзнаш хилар ду, цхьаъ вукхунах тера а доцуш. Суьйтташ даьхна, уьш охьарчу Ӏилманчашна дӀагойтур аьлла, хи а хьокхуш, дӀа а цӀанбеш, гонаха хьийзира тхо, жима бен доцург а къоман тептарийн чоте эцийта лаарна. Де дийне мел дели, латто хьалтоьттуш санна, эзар далил билгалдолу Нохчийчоь ширачу зуьйретан кхиаран тӀе хиллийла. Ӏилманийн бӀо хӀокху мехкан латарх хӀоранна а талламаш баллал тоьшаллаш ду. Ур-атталла наха шайн бешахь чхьо йоккхуш а гучудуьйлуш. И дац 1000 шо хьалха хилла хӀуманаш, 5000, 10000 шераш хьалха нах баьхна а, церан хилла а, цара лелийна а, тахана вайна санна шайна дика а, вон а долуш, генара схьа гергарлонаш, йохк-эцарш а долуш, баьхначу дайн цивилизаци ю. Вай декхар лору-кх йоӀ бӀаьрг санна уьш куьйге эцар, Ӏалашъяр, тӀаьхьа тӀебогӀучарна дӀагайта а, дозалла дайта а чоте эцар.